fryma dhe shpirti tek njeriu, për sa rron në tokë, janë bashkë. Kur ikën nga kjo botë njeriu, qoftë në humbje të përjetshme apo në mbretërinë e qiellit, ndahet shpirti nga fryma apo janë përsëri bashkë? Αδελφέ, μια ερώτηση. Τώρα θέλω να συγκεντρωθείς, να το ακούσεις και να το καταλάβεις. Το πνεύμα και η ψυχή του ανθρώπου, όσο ζει ο άνθρωπος, είναι μαζί. Αλλά όταν ο άνθρωπος φεύγει από τη ζωή, στην απώλεια ή στην αιώνια ζωή, δηλαδή στο Χριστό, ξεχωρίζει η ψυχή από το πνεύμα. Ξεχωρίζουν apo είναι πάλι μαζί? Ξεχωρίζουν ή είναι πάλι μαζί. Η ψυχή με το πνεύμα. Ναι. Όσο είναι εδώ, είναι μαζί. Σώμα, δηλαδή πνεύμα και ψυχή. Όταν φεύγει από εδώ ο άνθρωπος, η ψυχή και το πνεύμα χωρίζονται. Αμήν. Είναι μαζί. Αυτό είναι ένα το οποίο είπαμε και στη σύνοδο τώρα τελευταία. Και është një temë që e thamë edhe në kongres të punëtorëve tani në fund. Υπήρχε η διδασκαλία που έλεγε ότι ο Κύριος πήγε σαν ψυχή στον Άδη 3 μέρες. Ishte një doktrinë ose një mësim që thoshin se Και όταν αναστήθηκε πήγε σαν πνεύμα και μίλησε πάλι εκεί σε πνεύματα τέντη φυλακή. Περίμενε τώρα, πες τα άλλη μία να τα πω σωστά, γιατί μου τα είπες και τα δύο και δεν πρόλαβα να το πω το πρώτο. Διδασκαλία, αυτό ήταν θέμα που συζητήσαμε τώρα στη Σύνοδο. Ναι. Η οποία έλεγε ότι ο Χριστός πήγε στον Άδη 3 μέρες σαν ψυχή και αφού αναστήθηκε πήγε σαν πνεύμα πάλι 3, δεν ξέρω, 3 ώρες πώς λέγανε. Πάλι στον Άδη. Ναι, έτσι ήταν η διδασκαλία και θα πω τώρα πώς την αντιμετωπίσαμε στη Σύνοδο. Okay. Έλεγαν δηλαδή ότι χωρίζει η ψυχή από το πνεύμα και πήγε σαν ψυχή 3 μέρες και μετά σαν πνεύμα πήγε 3 ώρες. Πριν αναστηθεί ήταν σαν ψυχή και μετά από την Ανάσταση σαν πνεύμα. Έτσι είπανε. Ναι, έτσι είπανε. Έτσι ήταν η διδασκαλία και τι θα σας πω τώρα τι είπαμε στη Σύνοδο. Tani në kongres thot doli një diskutim, domethënë, që thoshte dikush se Jezu Krishti kur u kryqëzua shkoi 3 ditë në Hades si shpirt dhe u predikoi të vdekurve. Dhe pas ringjalljes të tij për pak orë thot shkoi përsëri në Hades atje dhe u predikoi frymrave apo shpirtrave të atje si frymë. Amin. Dhe kjo nuk ishte një doktrinë e saktë, dhe të shohim tani se si e menaxhuam çështjen. Ναι, Και εμείς είπαμε ότι αυτό το πράγμα δεν συμφωνούμε γιατί είναι λάθος. Dhe morëm vendimin dhe thamë se nuk jemi dakord me këtë, është gabim. Η ψυχή με το πνεύμα δεν χωρίζει ποτέ. Shpirti nga fryma nuk ndahet kurrë. Μόνο το σώμα χωρίζει από την ψυχή και το πνεύμα. Vetëm trupi thot ndahet prej shpirtit dhe prej frymës. Γιατί το σώμα μας είναι από χώμα, ενώ η ψυχή και το πνεύμα είναι αιώνιο, είναι κάτι άφθαρτο. Sepse trupi jonë është prej dhajut, prej baltët, domethënë, kurse fryma dhe shpirti janë të përjetshëm, janë të paprishëm. Θα διαβάσουμε να δούμε γιατί δεν χωρίζει. Dhe do të lexojmë një paragraf për të parë se pse nuk ndahen. Διαβάστε στο δεύτερο κεφάλαιο στη Γένεση το εδάφιο 7. Lexojmë tek kapitulli 2 i Zanafillës, paragrafin e 7. Atëherë Zoti Perëndi formoi njeriu nga pluri i tokës, i fryu në vrimat e hundës një frymëjete dhe njeriu u bë
Një qenie e gjallë, apo një shpirt i gjallë, si e ka në greqisht. Një shpirt i gjallë e ka greqisht, U jo bë një një qenie e shpirt i gjallë. gjallë. Nedhër. Εδώ πέρα τώρα, προσέξτε, φύσηξε ο Θεός τους μυκτήρας του πνοή ζωής Këtu thot se Perëndia i fryu njeriut në vrymat e hundës και έγινε ο άνθρωπος ψυχή ζώσα. një frym jete dhe njeriu u bë shpirt i gjallë. Δεν πάει χωριστά το πνεύμα από την ψυχή, ενεφύσισε ο Θεός πνοή ζωής. Fryu pra thot Perëndia frym jete mbi njeriu dhe njeriu u bë shpirt i gjallë. Και έγινε ο άνθρωπος ψυχή που ζει πάντα τώρα. Dhe u bë kështu pra njeriu shpirt i cili jeton përgjithmonë. Δηλαδή έδωσε ο Θεός στον άνθρωπο κάτι από τον εαυτό του εκείνη την ώρα. Domethënë në atë moment Perëndia i dha njeriut diçka nga vetja e tij në atë moment. Και αυτό που του έδωσε δεν χωρίζει πια ποτέ, γιατί για να ζει η ψυχή πρέπει να υπάρχει πνοή ζωής μέσα, αλλιώς δεν μπορεί να ζήσει η ψυχή. Që të mund të rroj shpirti do të ketë frym jetën e të, ndryshe nuk mund të jetojë as shpirti. Γι' αυτό στη συνέχεια η Γραφή Për këtë arsye, në vazhdim shkrimi μας μιλάει για ένα χωρισμό, αλλά χωρισμό μόνο του σώματος. na flet për një ndarje vetëm të trupit. Πουθενά δεν μας μιλάει για χωρισμό ψυχής και πνεύματος. Askund nuk na flet për ndarje të frymës nga shpirti. Μάλιστα ο άνθρωπος δεν μπορεί δεν ξέρει πού σταματάει η ψυχή και αρχίζει το πνεύμα. Δεν μπορεί να το ξέρουμε αυτό, είναι μυστήριο. Dhe mundësisht njeriu thot nuk mund ta kuptojë dhe nuk mund ta ndaje se ku ndalon shpirti dhe ku fillon fryma. Nuk mundet njeriu të ndaje këto. Μόνο ο Λόγος του Θεού έχει την ικανότητα να μπει ανάμεσα και να πει πού σταματάει η ψυχή και πού αρχίζει το πνεύμα. Γιατί λέει διέρχεται μέχρι αρμό ψυχής και πνεύματος. Vetëm fjala e Perëndis na thot se mund të dallojë dhe të ndajë domethënë shpirtin nga fryma. Se thot fjala e Zotit është si një shpatë mpret që ndan frymën nga shpirti. Γι' αυτό προσέξτε, ερευνάει τους λογισμούς και τις έννοιες της καρδιάς. Për këtë arsye thot se kontrollon thot mendimet thot dhe ndjenjat e zemrës. Οι λογισμοί είναι το πνεύμα της ψυχής, έτσι. Mendimet ose logjikat e njerëzve ti në i logjizmipës? Αυτό το οποίο ο άνθρωπος με το πνεύμα του σκέπτεται. Mendimet pra të njeriut janë ato të cilat njeriu me frymën e tij mendon. Όταν τώρα να πάμε τώρα στις παροιμίες, να δούμε ένα εδάφιο. Të shkojmë tani tek fjalët e urta, të shohim një paragraf. Μάλλον όχι στο Εκκλησιαστής. Πες το που αδελφέ γιατί δεν κάνει διακοπή πάλι. Εκκλησιαστής, το τελευταίο κεφάλαιο είναι το 12. Ναι. Predikuesit jetë tek fjalët e urta në fund, në kapitullin e 12. Διαβάστε το 6 και το 7 εδάφιο. Lexojmë paragrafin 6 dhe 7, pra predikuesit, kapitulli 12, paragrafi 6 dhe 7. Lexojmë. Okej. Kujto krijuesin tënd përpara se të kaputet kordoni prej argjenti, të thyhet vazoja prej ari, të thyhet shtampa të burimi dhe të bëhet cop-cop çikriku në pus. Dhe pluhuri t'i kthehet tokës siç ishte më parë, dhe frymat i kthehet Perëndis që e ka dhënë. Εδώ πέρα μας λέει ότι όταν κάποια όργανα του ανθρώπου χαλάσουν, Këtu na thot se kur disa organe të trupit të njeriu prishen,
η αργυρά ίσως είναι να χαλάσει το αίμα. Kordoni prej argjenti është kur prishet gjaku. Αν δείτε μέσα στο είναι σαν αργυρή αλυσίδα, έτσι. Αν δούμε πού τι είπες. Σε μικροσκόπιο τα ερυθρά αιμοσφαίρια είναι σαν αργυρή αλυσίδα. Ne, po të shifni në mikroskop, rruzat e kuqe të gjakut janë si një zinxhir. Μετά λέει να σπάσει ο λίχνος ο Χριστός, δηλαδή να πάθει εγκεφαλικό άνθρωπος, να χαλάσει δηλαδή ο εγκέφαλος. Αυτός είναι ο λίχνος ο Χριστός. Po të thyet vazoja prejari. Vazoja prejari është memoria e njeriut, kur pësën njeriu hemorragji cerebrale. Όταν συντριφθεί η ρήτη πηγή, δηλαδή χαλάσει η καρδιά του ανθρώπου, Kur thyet shtamba të burimit, thotë, është kur prishet zemra e njeriut. ή χαλάσει ο τροχός είναι τα νεφρά, έτσι, στο φρέα. Ose kur bëhet cop-cop, thot qikriku në pus, janë veshkat. Τα νεφρά, να ξέρετε, δεν ξέρω πόσοι τόνοι την ημέρα αίμα καθαρίζουν. Συνέχεια καθαρίζουν το αίμα και γίνεται ένας κύκλος του αίματος. Όπως κάνει στο πηγάδι και γυρίζει ο τροχός, έτσι ακριβώς καθαρίζει το αίμα. Γι' αυτό λέει να χαλάσει ο τροχός εν το φρέτη. Qikriku në pus janë për veshkat, pra veshkat janë ato organet të cilat pastrojnë me ton gjakun në ditë, domethënë që bëhet ai qarkullimi i gjakut të trupit të njeriu që i pastrojnë gjithnjë. Është si puna e kovës pusit që lëviz ai qikriku lart e poshtë, sillet dhe qikriku, kështu bëhet edhe qarkullimi i gjakut që pastrojnë veshkat. Kur të prishen edhe këto, thotë. Εδώ τώρα μας λέει ότι όταν χαλάσει κάποιο από αυτά τα ζωτικά όργανα του ανθρώπου, Këtu na thot pra se kur prishet një nga këto organet të trupit të njeriut, το αίμα του, χαλάσει το Gjaku i tij. kur të prishet αίμα gjaku, του. ne adhelfe. Αν χαλάσει ένα από τα 4 αυτά του ανθρώπου ζωτικά όργανα, Nëse prishet një nga këto të 4 organet në trupin e njeriu, τότε γίνεται ένας διαχωρισμός. atëherë bëhet një veçim, një ndarje, domethënë. Θα ακόμα από την οποία και βγήκε το σώμα λέει, το ανθρώπινο θα πάει στη γη, από την οποία και βγήκε. Ne. Pluhuri thot i kthehet tokës, pra trupi i njeriut që doli prej pluhurit, në pluhur kthehet përsëri, Και το πνεύμα θα πάει στο Θεό που το έδωσε. dhe fryma thot i kthehet Perëndis që e ka dhënë. Είχαμε πει ότι φύσηξε ο Θεός πνοή ζωής και έγινε άνθρωπος ψυχιζόσα. Sikur tham se fryu Perëndia në vrymat e hundës të njeriut dhe njeriu u bë shpirt i gjallë. Το πνεύμα και η ψυχή λοιπόν δεν χωρίζουν, το σώμα μόνο χωρίζει, πηγαίνει στη γη γιατί γη είναι. Ενώ η ψυχή και το πνεύμα επειδή είναι πνευματικά χαρακτηριστικά που μοιάζουν του Θεού, αυτά πάνε στο Θεό. Pra, trupi i njeriut kthehet në tokë nga toka që doli dhe fryma shkon tek Perëndia ku e dha, pra që Perëndia dha frymën tek njeriu. Όταν λέει εδώ πέρα το πνεύμα του πάει στο Θεό, η ψυχή τι γίνεται, χάνεται. Dhe vjen pyetja, kur fryma shkon tek Perëndia, çfarë bëhet me shpirtin? Shpirti humbet? Που λέει ότι ο Θεός το έδωσε, γι' αυτό πάει το πνεύμα εκεί. Derisa thotë se Perëndia e dha frymën, për këtë arsye fryma shkon tek Perëndia. Άρα αυτό είναι κάτι αιώνιο, δεν είναι κάτι φθαρτό από εκεί. Pra kjo është një diçka e përjetshme, nuk është një gjë e prishme.
Όταν πάλι πάμε στην Αποκάλυψη, εκεί θα δούμε είδων τις ψυχές των εσφαγμένων κατά το δικαστήριο. Στην πέμπτη σφραγίδα. Tek zbulesa, tek vula e 5, thot se pam shpirtrat e therrur. Αυτό είναι, αν κάποιος θέλει να το διαβάσει, είναι στο 6 κεφάλαιο στην Αποκάλυψη. Kjo është në kapitullin e 6 të zbulesës, nëse do ndikush ta shohë. 9 εδάφιο. Paragrafi 9. 9 και 10. 9 dhe 10. Dhe kur hapi vulën e 5, unë pash nën altar shpirtrat e atyre që ishin therrur për shkak të fjalës së Perëndisë dhe për shkak të dëshmisë që kishin. Dhe ata thirrën me zë të madh duke thënë: Deri kur o Zot që i shenjtë dhe i vërtet, nuk gjykon dhe nuk merr hak për gjakun ton nga ata që banojnë mbi dhe. Εδώ πέρα μας λέει ότι είδε κάτω από το θυσιαστήριο τις ψυχές των εσφαγμένων. Këtu na thot se janë poshtë altarit shpirtrat e therrur. Το πνεύμα τους που είναι, δεν είναι μαζί. Po fryma tyre nuk është, ku është, nuk është me ta. Όπως εκεί που λέει πήγε στο Θεό το πνεύμα, γιατί είναι μαζί. Sikur na thot, sikur lexuam atje se shkoi shpirti tek Perëndia, fryma tek Perëndia që e dha. Πού πήγαν οι ψυχές? Στο θυσιαστήριο του Κυρίου. Οι άλλες πήγαν στον Άδη. Περιμένουν την κρίση. Këtu shohim pra se shpirtrat e atyre që ishin therrur për shkak të fjalës të Perëndisë vajten tek altari në qiell, kurse të tjerët vajten në ferr. Αυτό λοιπόν που έδωσε ο Θεός, την ψυχή και το πνεύμα είναι όπως είναι ο εγκέφαλος στο σώμα, έτσι είναι το πνεύμα στην ψυχή, είναι συνδεδεμένα. Δεν μπορεί να συνυπάρξει το ένα χωρίς το άλλο. Sikur është memoria e njeriut në trupin e njeriut, kështu është fryma në shpirtin, pra nuk mund të jetë fryma pa shpirtin dhe shpirti pa frymën. Και επαναλαμβάνω το εδάφιο. Πίστησε στους κτήρας του πνοή ζωής και έγινε ψυχή ζώσα. Πάει μαζί η πνοή, το πνεύμα αυτό το οποίο έδωσε, μαζί με την ψυχή. Δεν πάει χωριστά αυτό. Pra, sikur e tham në fillim, se fryu Perëndia frym jetë tek njeriu dhe njeriu bën shpirt i gjallë. Pra, njën tënë thot se frym jetë, kurse nga ana tjetër thot se u bën shpirt i gjallë. Pra shkojnë bashkë. Χωρίς αυτή τη ζωντανή πνοή δεν υπάρχει ψυχή. Pa patur frym të gjallë nuk ka shpirt. Φύσηξε δηλαδή αυτή τη ζωντανή πνοή και η ψυχή είναι ζωντανή αιώνια. Fryu pra atë frym jetë dhe shpirti u bë i përjetshëm. Γιατί έμψυχο ψυχή είναι και το σώμα μας. Sepse edhe trupi jon ka shpirt. Στα ελληνικά ψυχή είναι και το σώμα του ανθρώπου. Ό,τι ζει και κινείται είναι η ψυχή. Në greqisht thot se gjithçka që jeton dhe lëviz ka shpirt në te. Η διαφορά είναι ότι το σώμα ζει και κινείται για λίγο διάστημα γιατί είναι από χώμα. Ndryshimi është se trupi është i përkohshëm, pra jeton dhe lëviz për një farë periudhe kohore. Η ψυχή όμως και το Θεό αιώνια, γι' αυτό πάνε στο Θεό, όπως ο Θεός είναι αιώνια. Dhe shpirti dhe fryma janë të përjetshëm dhe shkojnë tek Perëndia sikur se Perëndia është i përjetshëm. Με λίγα λόγια θα δώσω το κομμάτι του ανθρώπου που είναι το σώμα. Dhe sa ku me ka Με λίγα λόγια
Μπορούμε να πούμε ότι το χωμάτινο μέρος, το μέρος δηλαδή του ανθρώπου που είναι από χώμα, που είναι η σάρκα, Ναι. είναι το ένα μέρος, το φθαρτό δηλαδή, και το άφθαρτο είναι αυτό που φύσηξε ο Θεός, ψυχή και πνεύμα. Me pak fjalë thot, pjesa e tokës, pra nga pluhuri i tokës që u dha trupi njeriut, u bë trupi njeriut, është i prishëm dhe prishet, kurse fryma dhe shpirti janë të pa prishëm dhe nuk prishen nga që i dha Perëndia, janë të përjetshëm. Αμήν.